Sahalak tukang naung matua, naung leleng karejo di sada perusahaan, jala na malo di ulaonna. Didok ibana ma tu pimpinanna, pensiun nama au, Bapa. Alana dapot tingkina. Ro ma nampuna perusahaan on, didok ma, antong tukangi ma jo sada jabu. Sadia pita ho biayana, hugarar pe tu ho. Ro ma sahalak tukang on, tukangi ibana ma. Didok roha ni ibana ma, pensiun nama au. Laos so hasea pe hubaen, nda tung dia be dohononna. Asal dibaen ibana ma, asal dijadihon. Alani dung sidung didok ibana ma tu bosna i, nga sae be. Ro ma nampuna perusahaan on, didok ma, i ma da amang, ala on nama parpudi ho ison. Laos i ma hadiah leononku tu ho. Pintor tarsonggot ma tukang i. Manolsoli ibana di rohana. Nga aha na naeng dohonon ni ilustrasi on? Di tongatonga ni ngolunta on, ganup taula ulaon, taula ma nian sian nasa roha.